Giro, giro, tondo, casca il mondo, casca la terra, tutti giù per terra. Ah, ninna nana, ninna oh, dorme, dorme, core de' nonno, sta tranquillo e chiude gli occhi che non senti sti grambotti e non vedi i vetri ruti dai fucili e dai canoni di quegli uomini sbrofoni. Non c'è pace in testa terra, te sei nato e già sei in guerra. Mi vergogno, core mio, e la colpa ce l'ho io che non so più cosa fa per non fate tribulare. Non basta chiedete perdono e fa finta che il mondo è buono, te non c'entra, sei in un centro, non hai fatto proprio niente e il peccato è che appena nato già ti ha colto un car armato. Dormi, dormi, core de' nonno, che la colpa ce l'ho io, ma te prometto che prima te lasciate per sempre ed andavi via farò del tutto per far finire sta agonia e magari per te riuscirò a fana magia, anima mia.